Muntina um sopi ngaitah te ho. Tunin muntina i umna mun cheh uva kitilkhouna thu ina ngai diuvin Pathen thu chomcha na kihoulim u hite. Bible chang Revelation bung 3 chang 1 a pat chang 6 chu i vet nai le, chang 2 na a, khangin lang hah jingin umin, chule adang athikon ho chu suhalin, dindatsah in, ajeh chu ka Pathen mitmua na thilbol achamkim imacha kamu poi. Aban kit a chun, Luke bung 21 na chun ana sim pan u hitiu. Chang 26 na a, vannoi leiset chunga thilsoh ding, lungkhamna le kichana miho haisam ding, ijeh inem itile van thahatna ho chengse kihot lingsoh ding ahi. Chutah le Mihem Chapa chu thunei tah le loupi tah, chungnung tah a meiya ahung namu dingu ahi. Ahivangin thil hicheng chu ahung soh kipat teng le khudah un chunglam veuvin, ijeh inem itile nakilhatdoh na dingu anaitai. Pathen in athu ibonchauva dingin phatthei eiboh peh u hen lang. Khangin lang hah jingin umin ati hi. Khangin lang hah jingin umin, i mit i sin teng le imacha khovel a hi ima kimu thei talou ahi. Ahile i hahdoh teng le thilse thilpha kihe a kimu a. O, i suhkhah na ding jong, i kisuhkhah na ding jong, i boina ding jong, i kipana ding jong, i thanopna ding jong kimu ahi. Hijeh chun hah angai dan hichu ahi. Amavang tunin lhagao a, hiche Sardis houbung mite koma ana sei hi, hitin ati chu, khangin lang hah jingin umin ati hi. Lhagao lama hinna pa hi tudet jinga, chutah le lhasam louhel a, Pakai lam kat jinga, alung mina hah jing ding, alhagao mina hah jing ding, aman vannoi leiset thil a kona imumil lou ding, tahsa lam thil ho jouse chu ase apha hi a Pakai lampi ve a hah jing dingin tunin ina temun ahi. Achutah le tulai nikho hi aphat talou jeh in, phat kijen pehcha hi kichoh un. Tulai nikho aphat talou in phat kijen pehcha hi kichoh un, ati. Ephesi bung 5 na chu i vet nai le, tulai nikho aphat talou jeh in phat kijen pehcha hi kichoh un ati. Achule sopite ho, tulai nikho hi aphat talou dan hi. O, a theory hitalouvin a practical in imu tauvin ahi. Vannoi leiset a thilsoh imu tauvin ahi. Chutah le vannoi leiset a thil kidang imu tauvin ahi. Chutah le coronavirus jeh in vannoi aboi tai ti chu a practical in mitin in eimu soh kei tauve. Mitin lungthim jouse lung boina in alo dim gam tai, sopite ho. Hijeh chun ipi jeh inem itile hiche coronavirus hi, hiche hi Chinese virus, ahilou le Wuhan virus ana tiu hen lang, China a hung kon hen lang hijongle tuna hiche coronavirus hi eiho gam ahung lhun phat in, hiche hin tuna ihet u chu natna virus ahitai. Natna virus jeh in tuna na hi vannoi leiset a na hi atam mama jeng tai. Sopite ho, natna virus hi atam val tan ahi e. Tuni igel dingu, natna virus vannoi leiset a confirm kibol hi mi 32,20,187 hi natna virus avei tai. Chutah le thina tu hi tunin ihet dingu chu thigamna virus ahi jeh in ti hi imu kit tai. Chutah le thigamna virus ahi dan chu athi mong mong hi vannoi leiset a hin 22,08,218 hi tuhin athi tai. Ahile sopite ho, lungdonna le lungkhamna le lungjinna mitin in vannoi leiset pumpi cover in, o, alo dim tan ahi, ipi sei ta ding ham. Chuteng le ngaito te, hiche go chu lon lockdown vete, lockdown ahung kiti na kipat in mihem lampia avah ding jong kimu talou. Chuteng le kin dong, kin le dong a che ding um talou. Hijeh chun lockdown jeh hin, o, mun chom cheh a, insung mi, gam chom cheh a um te ho jong kikom to thei talou. O, gam chom a kipat a hung thei talou. Ei jong kijon thei talou. Insung mi ka ngailui kiti jong le kimuto theina um talou chu tuni hin. Hiche lockdown jeh ahi. Mihem in lockdown abol a bon hitabang a hi ahuisena le Pathen in, o, avel a phat tip um talou leng lockdown ahin bol teng tah le, huhhingna neilou hon hoilai ijot diu ham? Pakai henga thilpha bol nom te hon hoilai ipi a iti a ipi gabol man ta diu ham? Thil jouse, aphat jouse abeitai, abeitai, phat aum tapoi ti tailou. Adang in eilap den talou ding ahi. Hichun lockdown jeh hin, tuhin, gam khat le gam khat jong kikom to thei talou in aum in ahi. Hichun tun vang eiho a ding flight ticket jouse jong bon a cancel hi jou ta. Chule flight jong lockdown hita. Chuteng le government office jouse jong lockdown hita. Chuteng le hiche mihem in business lentah tah bolna mun jouse jong lockdown hita. Tuhin athip jou tai, sopite ho, ipi sei ding ham? Athip jou tai, chuti jeh le, khaiye, kana le puldounan khovel hi pumpi hi alo dim ta. Quarantine muna athi tamtah aum tai. Ahi deh in quarantine muna hin ahing nalai um o chengse jong kivilto thei talou hin tin ahing puldouna in mi tampi aum tai. Inu ipa ten athi puldou sangin ahing puldou anai ana ti chu hitante. Ka ngaito le o, sopite ho, lungkham aum mama jeng ta. Lockdown jeh in ihoubung jouse hi thip jou tai. Houin kot jouse akikhah jou tai. Akikhom ding jouse tijat kichan in adim gam tai. Hiche jeh chun houbung member ho jeng jong coronavirus veilou amu kikana, chuteng le sanitizer kinu a kiveng jing ho jong chu ajo le kei jong kaikhang kati ta, tijat kichan a um ho chu khat jong veilou, khat jong veilou, aveilou le aveilou jeng jong kinai thei talou, kisuto ngam talou, chibai jong kibol ngam talou, toukhom ngam talou in tuhin vannoi leiset a Christian ho jeng jong, Christian lou jong, hiti chun hou le be lam thu jeng a jong mi ho hi lhagao a pumkhat na hi thei talou ahi na hi. Ahile tunin ipi gel ding hitam? Coronavirus veilou houbung member jouse jong kikicha tua um ahitai. Kipana le kimutona chibai jeng jong kibol thei talou chu ipi isei ding hitam? Tuhin athip jou tai, ka in kate ho. Tuhin ivet na le o, rapture ahung lhung ding kisei chu abang jeng tan. Ahile itia hiti ho um ahi de o ti igel laiyin, khangin lang hah jingin umin, verse 3na chun ivet na le Jesu hung vah ding ahi ati. Hichun Luke bung 21 chang 27 chu ivet na le, o, mihem chapa chu thunei tah le loupi tah hung ding ahi ati. Chuteng le coronavirus jeh in ibola ilungkham ham? Coronavirus in atha theilou, nangin nanei nakihet lou ham? Coronavirus chun tuna hi atha theilou nanga aume ti chu nakihet ahi. Sopite ho, tun ngaito te. Coronavirus in atha theilou chu tuni hin keiya um a chu tonsot hinna chu ahi. Coronavirus in athuneina chu thina ahi. Thina athunei vangin tonsot hinna pa hi aman atha theilou ahi jeh in, hiche atha theilou hinna Christa lhagao chu kin kanei ahitah jeh in, imacha lungkhamna ding aumpoi. Tonsot hinna nanei hitam? Nanei le lungkhamna ding aumpoi, ka inkote ho. Ngaito te, hichun Jesu Christa hinna neite ho chu tuni hin hoilai muna um jong leu hen, houin kai thei hih jong leu hen, ihoubung mite toh kiloikhom thei hih jong le hen, O, lunglhahna ding aumpoi. Ahinla ken jong ka insung mi ho chu kangai e. Chutah le ka insung mi bang banga lhagao a kakiloikhompi, lhagao a insung khat a kaumkhompi, kahoubung mi ho kangai uve. Ahinla o, sopite ho, kangai vangin aphat dungjuiya thil um dungjui ken jong kakian angai ta ahile, hiche jeh chun lunglha poute. Ajeh chu Ephesi bung 5 lang ivet ahile, nangho chingthei un lang kihong pha uvin ati. Chingthei un lang kihong pha uvin ati. Sopite ho, ikihon ding chu, ichihthei ding chu Pathen in eipeh ta le, government in hiche social distancing item hon gon a, chutah le kiven ding dan hung kisei jouse hi, tunin government a hiuve, Pathen a hipoi iti ding hom ahipoi, tuna hiche jouse hi chingthei tah a ikivenna dinga government in jong tahsa lama isochat ding lampi igonpeh ahin. Hiche chungchon a Pathen in tuna chingthei un lang kihong pha uvin eiti nau hi, eihon jong ichihthei uva, ijui uva, Pathen gin khenchan uva le ipi ham igin ding u, igin ding u aumpoi. Ajeh chu, hitin ati, Isaiah bung 41 chang 10, kicha hih in, ijeh inem itile keiman kaumpi jing nai, lungthoi hih in, ajeh chu keima na Pathen kahi, keiman nathahatsah ingting, kapanpi ding nahi, kagaljona khut jet lama chu kadopsang jing ding nahi. O sopite ho, kipa umna lom lom e, ngaito te. Chule Psalm number 34, chang 7 chu ana simin ven. Pakai gingeh a umte chu akimvel uva, avantil in ngahmun asan, ahuhhing jiye, ati. Lockdown jeh in lungkham hih un. Lockdown jeh a Pathen a lunglha ding ahipoi, ka inkote ho. Lockdown jeh a ihoubung chunga thaset ding imacha aumpoi. Khaiye, tunin ihoubung chu Christa pumkhat ihikhompi. Chutah le iumna mun jousea ihoubung cheh u hi, tunin Christa ikiloikhompi ahitah le, ikiloikhompi houbung member ho jouse, insung member, ipenpi bang banga Christa thisan a pengkhom ihi jeh u chun, apengkhom ho chu kingailu ding ahi. Hiche ngailutna pa chu ihoubung sunga lhadai louhela ina um ding u ahi, sopite ho. Lunglha hih un. Ajeh chu hiche lockdown hi ichan gei um dinga na ngaito um, Pathen in phat khat le hin ladoh intin, chuteng le lhagao a ahing nalai chengsen kipah le thanom a Pathen ivahchoi khom thotho ding ahi. Lockdown jeh in lunglha hih in, ihoubung a jong thase hih in, chutah le insung mi ikingailut bang banga, houbung a khat ihi chu hejing hiutin, hijeh chun taona in kigeldoh ute, hijeh chun khat le khat kilungmon to ute, hijeh chun Pakai lunglam ipi ham ti chu khat le khat in ikigel khompi to cheh ding u aphai. Hijeh chun sopite ho, tunin lhagao a kiloikhom houbung te ho, lunglha pou hite, ven, kei vang kalung ahel e, ijeh inem itile ka houbung kangailu e, ka lamkai ho kangailu e. Chutah le houbung mipite ho, tuni gel cheh un, na houbung lamkai na ngailu. O, tunin ihoubung ikiloikhompi na ngailu. Tunin kimelmuto a panla khom hijongle, ila khom le thei, taona ahi. Akhatna chu taona ahi. Anina chu taona ahi. Athumna chu taona ahi. Noah insung chu geldoh in. Tunin Genesis bung 7 sung chu ve leu chun ipi namu diu ham? O sopite ho, Noah insung mite, Pakai Pathen thu a pen kong in nei kisemsah e. Matthew bung 24, chang 38, 39 chu ivet kit na le, Noah hinkho a Pakai Jesu ahung na ding tekahna thu imu uve. Achutah le tunin Noah chu Pathen lamkat jinga a insung mite toh dettah a ana um jeh in, khaiye, Pathen thutep dungjuiyin twisang hung len tan. Twisang hung let chun seingai louva khang gilou te ho jouse twi a chun alhalhum in, o, twi chu ni 40 le jan 40 twisang alet nai chun mi jouse twi laigil langa hiti chun alhalut tan. Noah insung mite vang abonchauvin O mite ho, hahsatna le senna muna lhalut cheh cheh a le, Noah insung mite vang kikhang sang diu, kikhang sang diu, kikhang sang diu, aral mol asang pen a chun kikhang doh tauve. Sopite ho, hichu ipi ham tile, hahsatna hung lhun teng tale, tunin Pathen toh kinaina dinga Pathen in, tuni hiche hahsatna akoipa hi, lunglhahna ding hilouvin Pathen naina ding joh ahi e, ka houbung mite ho. Chule muntina um, Christa chankhompi houbung mithengte ho, tunin lunglha louvin Pakai hung kah in, khaiye, hahsatna hung lhun teng tah chule, sang diu, sang diu, sang diu a, itahsanna pa hi, Pakai toh kivuijopna ina nei pau chu tunin hah jinga ina umnau ahi e. Hichun hah jingin umin, imacha lhepna kijosah in, hah jingin umin Pakai lamkat jing dingin, ibonchauvin ikitem un, i Pakai Jesun, eiho nikhat tengle, mou langa, eiho tol tol toh a ium teng tah chule, ibonchauva, imacha nophahna um beihel a, Pakai lamto dinga ina che theina diuvin tunin, khangdoh hitin u. O, hiche khovel in khangdoh hitin u. Van lam ngah in, ilungmin in hah jingin, Pakai lam kat u hitin, Pakai lungdei lam bol dingin Pathen a thu, ibonchauva dingin phatthei bohpeh tauhen.